preguntarnos a ustedes, señoras y señores. Queremos continuar, ya viene mis amigos de sonido, que es el caso, sí, porque es estación. Pero antes vamos a hacer la publicación de tanta gente que ya nos están pidiendo la publicación. Del séptimo aniversario. Sí, pero antes vamos a escuchar una grabación de hace 15 años.